dwi'n ddiolchgar iawn i'r siaradwyr am ymuno fy ni pnawn yma. Ioan Matthews, Dr Ioan Matthews a Rhodri Glyn yma i gynnal sesiwn ar addysg uwch ac yn edrych ar sefydliadau a defnydd o'r Gymraeg. Yn gyntaf felly, wrth ystyried cynllunio darpariaeth, mae'n werth nodi falle chydig frawddegau am hanes addysg uwch. Yn gryno iawn, y peth pwysig cyntaf ydy cychwyniad addysg uwch, sef bod y bobl yng Nghymru wedi rhoi o'i arian i hunan i gael yr hawl i addysg uwch, a wedyn wrth symud ymlaen dros gyfnod yr awydd i ddylanwadu ar addysg uwch ac rhoi y Gymraeg a lleisio dros y Gymraeg o fewn y gyfundrefn, ac wrth i'r rhod gwleidyddol droi, 2011 yn cyrraedd a Llywodraeth Cymru yn sefydlu y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A dwi'n falch iawn o gael groesawu Dr Ioan Matthews, sydd yn brif weithredwr y coleg hwnnw, i siarad efo ni heddiw am y ffordd mae'r coleg hwnnw'n mynd ati i gynllunio y cyfrwng dysgu ddarpariaeth yr adnodda ac aneirif bethau eraill hefyd. Mae'r cyflwyniad nid yn edrych yn ôl ar sut ddoethon ni yma, ond yn edrych ar sut maen nhw'n datblygu yn cydweithio mwyn cynyddu a cryfhau ddarpariaeth ar gyfer rheini sydd am fanteisio ar addysg uwch. Tydy Dafydd Trystan ddim yn gallu bod hefo ni, felly mi fydd na ryw chydig o gyfla am gwestiynau nad oeddwn ni wedi bwriadu gwneud hynny, ond mi fydd na fyddwch chi'n falch o wybod gyfle i chi holi ambell gwestiwn. Felly os fydd na rhywbeth yn dod ar draws eich meddwl yn ystod y cyflwyniad, teimlwch yn rhydd i baratoi i ofyn. Felly'n gyntaf, Dr Ioan Matthews, diolch yn fawr. Wel, pnawn da gyfeillion, diolch yn fawr Gwenith. Mae yna fanteision ac anfanteision mae'n debyg i fod yn cyflwyno ar ôl cinio. Yr anfantais ydy bod nifer o'r pethau o'ch chi'n mynd i ddweud eisoes wedi cael ei dweud yn llawer mwy effeithiol yn barod, ond y fantais efallai yw bod modd cymathu ychydig ar yr hyn sydd ganddon ni wrth law y prynhawn yma i berthnasu i'r hyn dyn ni wedi glywed, nid yn unig bore yma, ond hefyd i ryw raddau neithiwr yn y derbyniad. Dau beth mewn ffordd sy'nynharo i fel rhyw fath o sylw cychwynnol cyn mynd i sôn am y coleg ac addysg uwch yn benodol. Yn gyntaf, pwysigrwydd cynllunio a pwysigrwydd sicrhau bod yna gydnabyddiaeth strwythuredig mewn prosesau cynllunio i'r Gymraeg a hawliau pobl i ddefnyddio'r Gymraeg. Ond hefyd ar ôl cyflwyniad cofiadwy Jeremy y bore yma, hyd yn oed os ydych chi'n cynllunio yn effeithiol iawn, ydych chi'n dal i, a mae'r gair yma nawr wedi gafel yna heddi, ffrithiant. Mae gennych chi, hyd yn oed os ydych chi'n cynllunio yn hynod effeithiol, mae yna heriau o hyd i droi'r cynllunio yna i fewn i ganlyniadau pendant ac yn sicr nid yn y tymor byr eich chi'n mynd i allu goresgyn y tensiynau yna sydd yn atal pobl efallai i ryw raddau a cymryd mantes o'r hyn sydd yn cael ei gynnig. Felly cynllunio, ond mae'r cynllunio yn mynd i gymryd amser i ddwy'n ffrwyth. A dyna sydd y mor bositif i fi i feddwl am strategaeth iaith newydd ydy yn bod ni o ddifri yn dechrau sôn am gynllunio tymor hir. A mae nifer ohono ni'n ymwybodol iawn y byddwn ni naillai yn reit hen neu ddim yma o gwbl erbyn cyrraedd y pwynt pan byddwn ni'n gweld a fydd yr hyn sy'n cael ei gychwyn nawr yn llwyddo a'i peidio. Iawn, wel gyda hynny o ryw sylwadau cychwynnol, ga i ymddiheuro nad yw Dafydd yn gallu ymuno yn ei prynhawn, ond mi fyddai yn gwneud ymgais i gyflwyno'r hyn y bydde fe wedi dweud, ond gallai ddim addo, gallai wneud hynny yn ei ddillt i hafal ac yn ail, mae'r hyn sydd gen i ddweud heddiw yn mynd i fod yn gyfarwydd iawn i rai ohonoch chi, ond wedi ei gynllunio'n benodol ar gyfer cyfeillion sy'n ymuno â ni o rannau eraill o Ewrop a'r byd. Felly, yn reit gyflym i ddechrau, a dwi ddim am fynd dros yr hanes, achos dwi am
dangos lle'r un ni mewn ffordd, ond yna ystyried ble dyn ni'n mynd nesaf. Wel, y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, dath ei fodolaeth 5 mlynedd yn ôl, 6 mlynedd yn ôl bellach, fe da ni'n gallu cyfri 2011, yn dilyn cyfnod hir o ymgyrchu mewn gwirionedd, ond hefyd cynllunio strategol yn y cefndir. Coleg Federal oedd y term poblogaidd oedd yn cael ei ddefnyddio ar un adeg pan oedd yna ddelfryd o weld Coleg Cymraeg oedd i fewn i Brifysgol Cymru. Gyda'r Brifysgol Federal yn dod i ben i bob pwrpas, y Coleg Cymraeg Cenedlaethol oedd yr enw a fabwysiadwyd. Ac yn wir, un o'r rhesymau pam yr oedd yna ddadl gref dros sefydlu y coleg, a chyflwyno elfen gyrfach o gynllunio yn y sector addysg uwch ac yn y prifysgolion, yw nad oedd y camau breision oedd wedi cael ei gweld yn yr ysgolion, yn y sector statudol, cynradd ac uwchradd. Doedd y camau hynny, y cynnydd hynny oedd wedi digwydd ers y 50au, 60au, doedd e ddim wedi adlewyrchu yn y prifysgolion. Doedd na ddim modd mewn gwirionedd 10 mlynedd yn ôl i drin a thrafod ystod eang o feisydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Boed rheini yn feisydd academaidd neu yn feisydd galwedigaethol, os ych chi'n gallu gwahaniaethu bellach rhwng y ddau. Mi oedd y darpariaeth cyfrwng Cymraeg yn y prifysgolion ar y cyfan wedi ei gyfyngu i feisydd dyniaethau a'r celfyddydau, ac yn aml iawn yn dibynnu hefyd ar ewyllus-dad darlithwyr oedd yn barod i ddysgu drwy gyfrwng y Gymraeg yn ychwanegol at ddyletswyddau eraill. Na i symud yn gyflym heibio y sleid ar lywodraethiant. Dwi'n credu bod chi eisiau clywed am lywodraethiant y prynawn yma. Ond y prif gyflwyniadau yn gyflym, dwi'n edrych yn ôl, mae hyn yn mwyn grynhoi lle'r un i bellach. Lle'r un i wedi 5 mlynedd, 6 mlynedd o weithredu. Yn gyntaf, a fel sawl un, mae angen sbectol arna i nawr, wedi dod i weld y sleidiau yma. Cynyddu nifer myfyrwyr. Dda'i nôl at hwn yn y man, ond ni wedi bod yn canolbwyntio fel y prif flaenoriaeth ar gynyddu niferoedd myfyrwyr. Ond yn hefyd, yn ogystal â hynny, sicrhau bod y ddarpariaeth sydd ar gael i'r myfyrwyr hynny yn llawer ehangach na gyroedd e cynt. Felly, ehangu'r niferoedd, ehangu'r ddarpariaeth, ond hefyd dyfnhau y ddarpariaeth. Felly, nid rhyw fodiwl neu ddau yn fan hyn neu fan draw, ond bod modd i brofiad myfyriwr sy'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg i fod, os nad yn gyflawn, i fod yn sylweddol. A hefyd, fel oedd Iestyn yn cyfeirio, gwrthweithio y tuedd draddodiadol i ddweud cyfrwng Cymraeg neu gyfrwng Saesneg. Mae'r mwyafrif llethol o fyfyrwyr sy'n astudio mewn rhyw ffordd neu gilydd o nawdd y Coleg Cymraeg yn gwneud hynny trwy gyfrwng y ddwy iaith. Cyfuniad o fodiwlau Cymraeg a Saesneg neu hyd yn oed mewn rai achosion modiwlau dwyieithog. Yn fyr iawn, heb i ni fanylu'n ormodol, rhai o'r pethau sydd wedi digwydd, cynyddu capacity addysgu. Mae yna 115 o ddarlithwyr newydd wedi penodi ers 2011 mewn meysydd reit ar draws ystod y pynciau. Mae hwnna wedi cynyddu'r hyn sydd ar gael i fyfyrwyr yn sylweddol. Mae yna waith i'w wneud o hyd i ddarbwyllo myfyrwyr i gymryd mantais o'r hyn sydd bellach ar gael. Ond mae fe yna nawr, a hwnna'n dod â ni nôl at y tensiynau sydd angen i goresgyn i gynyddu'r galw. Mae yna 600 o fyfyrwyr wedi derbyn ysgoloriaethau, a mae'r ysgoloriaethau yma ar gael i fyfyrwyr sy'n astudio o leiaf dreian o'i cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna 100 o fyfyrwyr ymchwil wedi cyflwyno traethodau PhD o dan nawdd y coleg. Nifer o'r rheini bellach hefyd wedi penodi yn ddarlithwyr. Drwy'r cynllun staffio yma, yna yn y prifysgolion bellach genhedlaeth newydd o addysgwyr sy'n medru addysgu drwy gyfrwng y Gymraeg, a bydd rai ohonyn nhw'n dal yno gobeithio yn 2050. Wedyn, y bartneriaeth gyda'r mae ddiwch i fi'n gofod edrych ar yn sbectol, ond y bartneriaeth gyda'r prifysgolion, jyst i esbonio'n fyr iawn, beth yw natur y Coleg Cymraeg Cenedlaethol.
coleg sydd yn fwy na Phrifysgol ydy un slogan, dwi'n pawb yn hoffi hwnna, ond mae e yn adlewyrchu y cysyniad bod ni'n goleg sydd yn gweithredu'n genedlaethol, ond sydd hefyd wedi ei wreiddio yn y Prifysgolion Unigol. Felly mae yna gangen o'r coleg ym mhob sefydliad. Ac mae'r coleg felly yn gweithredu nid fel rhyw fath o fodel ffederal Prifysgol Cymru, ond yn sicr fel model o bartneriaeth gyda'r brifysgolion. A mae'r rolau gwahanol sydd gan y gwahanol brifysgolion yn amrywio, ond maen nhw gyd mewn gwahanol ffyrdd yn cyfrannu at y strategaeth genedlaethol. A wedyn yn fyr iawn, rhai o'r gweithgareddau eraill mae'r coleg yn ymwneud â nhw, datblygu adnoddau, mae yna dros 100 o adnoddau rhyngweithiol a amrywiol wedi datblygu yn ystod y blynyddoedd diwethaf gan llyfrgell y coleg. Da ni'n gweithio gyda'r ysgolion i farchnata a ehangu'r y neges am argeiledd darpariaeth Cymrwng Cymraeg, ac nid yn unig yn yr ysgolion cyfrwng Cymraeg traddodiadol. Mae'n cynnig rhaglenni datblygu staff, a mae dyn ni hefyd wedi datblygu tystysgrif sgiliau iaith sydd yn cael ei chynnig i fyfyrwyr fel cymhwyster ychwanegol, mae'n gymhwyster wedi achredu, cymhwyster ychwanegol sydd yn dangos bod ganddyn nhw'r lefel benodol o sgiliau i'w defnyddio mewn cyd-destun y gweithle. A ein cynllun ni, ein gobaith ni yw datblygu hwnna yn sylweddol yn ystod y blynyddoedd nesaf. Dyma rai o'r myfyrwyr cyntaf i dderbyn tystysgrif gan y Prif Weinidog yn y Steddfod rhai blynyddoedd yn ôl. Felly dyna rhai o'r pethau sydd wedi digwydd hyd at hyn. Na i symud ymlaen yn reit gyflym. Beth nesaf? Beth yw'r amcanion i'r dyfodol? Wel, y strategaeth academaidd newydd. Mae hon wedi cael ei lansio yn gynharach eleni mewn digwyddiad yn y Senedd. Prif nodau y strategaeth yn amlwg yw parhau i dynnu'r gwahanol elfennau i fewn, datblygu ysgoloriaethau, datblygu darpariaeth a'r cefnogi staffio. Cyn i fi ddod ymlaen at hynny, jyst ychydig bach o'r heriau yn fyr iawn, yn ei fod yn gyflym iawn ar yr rhain, yr heriau sydd yn wynebu y strategaeth. Mae'r niferoedd sy'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn gyfyngedig, felly hyn a hyn sydd gynnoch chi, a mae rhaid cael cynifer a phosib o'r hynna i astudio rhywfaint o'i cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna niferoedd sylweddol o fyfyrwyr yn dewis astudio tu allan i Gymru am wahanol resymau. Sut ni'n gallu sicrhau bod rhai o'r rheina'n dychwelyd maes o law? Patrymau ehangach dewisiadau myfyrwyr, mae rhain yn newid. Mae yna lawer mwy o bwyslais ar y gwyddorau bellach yn yr ysgolion. Mae hwnna'n her arall. Mae prifysgolion, bod nhw'n gweithio mewn partneriaeth, yn cystadlu a'i gilydd. Mae polisïau Llywodraeth Deyrnas Unedig ac yn wir Llywodraeth Cymru yn gallu effeithio ar batrymau dewis myfyrwyr cyfrwng Cymraeg. Y galw am weithlu dwyieithog, nath i estyn y pwynt, dydy'r ddadl gyda chyflogwyr ynglŷn â phwysigrwydd sgiliau dwyieithog yn y gweithle, di honno heb i hennill yn llwyr eto. Mae'r niferoedd rhan amser yn disgyn, a mae yna newidiadau mawr ar droed y maes hyfforddi athrawon. Felly mae yna heriau. Ond wrth symud ymlaen, ar sail y datblygiadau yma i gefnogi strategaeth iaith Gymraeg newydd Llywodraeth Cymru, mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol fes ni'n gobeithio mewn sefyllfa i allu cyfrannu yn ystyrlon ac yn adeiladol. Ac i ddod yn ôl nawr at y cynllun academaidd newydd, mae'r cynllun hwn, gafodd ei lansio yn gynharach eleni fel o'n i'n dweud, mae'n seiliedig ar nifer o egwyddorion, cynllunio cyfannol ar lefel genedlaethol, beth yw'r meysydd sydd angen i datblygu trwy gyfrwng y Gymraeg, ffocws clir ar y blaenoriaethau. Dwi'n mynd i sôn yn fyr am un o'r meysydd blaenoriaeth sydd i iechyd y gofal yn y man. Darparu grantiau pynciol i brifysgolion, a gobeithio, bydd hwnna'n rhywbeth fydd yn gallu cael ei wneud dros nifer o flynyddoedd er mwyn rhoi sicrwydd cynllunio cymharol i brifysgolion, a hefyd yn yr oes sydd ohoni sicrhau gwerth am arian. Rhai sleidiau nawr yn fyr o ran rhoi ychydig o wybodaeth i chi am y cefndir. Dyma y sefyllfa o ran y niferoedd myfyrwyr sydd yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg ar hyn o bryd.
A fel y gwelwch chi, y ma yna gynnydd. A dweud y gwir, o'r rheini sydd yn mynd i brifysgol yng Nghymru ac sydd yn medru astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, does yna ddim llawer yn rhagor i'w targedu mewn ambell fan. Prifysgol Bangor, enghraifft, wedi bod yn hynod llwyddiannus yn sicrhau bod bron pob myfyriwr yn y fan honno sy'n medru astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn gwneud hynny i ryw raddau neu gilydd. Mae yna waith i wneud i gynyddu faint o astudio trwy gyfrwng y Gymraeg, faint pa ganran o'r cwrs. Ac mae'n y gwelwch chi o'r ffigurau yma, mae'r niferoedd yn y gwahanol brifysgolion yn amrywio. Fe nodwyd rhai targedau i'r coleg pan gafodd ei sefydlu o ran beth oedd angen i wneud i gynyddu'r niferoedd. Dwi'n falch i ddweud ein bod ni wedi cyrraedd y targedau yna. Ceri allai ddweud hefyd na dwi'n hollol siŵr ar ba sail y cyfon nhw i gosod. A dyna mae'n bwysig, a dyna mae'n dda iawn i weld bod y drafodaeth nawr ar gyfer y cyfnod nesaf yn seiliedig ar gynllunio llawer mwy ystyrlon o ran targedau. Ond bydd bynnag ymwneud, dyn ni'n mynd i gyrraedd y targedau yma, dwi'n hyderus iawn o hynny. Ond fe welwn ni, niferoedd yn astudio 5 credyd. Nawr, dyma y niferoedd sy'n astudio rhywbeth trwy gyfrwng Gymraeg. Bob blwyddyn mae myfyriwr yn gyffredinol yn astudio 120 o gredydau. Felly dyma faint, mae'r bobl yma, maen nhw'n gwneud rhywfaint. Falle bod nhw'n gwneud llawer yn fwy, maen nhw'n gwneud o leia 5 credyd. Mae yna gynnydd wedi bod yn fanna. Ond i fi, mae hwn yn llawer pwysicach, sef y nifer sydd yn astudio 20 credyd. Hynny yw, maen nhw'n astudio o leia dreian o'i cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. A na i ddweud rhywbeth yn y funud am y meysydd yna le mae'r cynnydd mwyaf arwyl cael wedi bod o ran astudio 20 credyd. Nodi hefyd, ble mae'r siaradwyr Cymraeg yn y gwahanol brifysgolion. A un peth sy'n ddiddorol iawn oddi wrth edrych ar y cylch yma, y glas golau yn fanna ydy Prifysgol De Cymru. A dydy'r niferoedd sy'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn Prifysgol De Cymru ar hyn o bryd ddim yn uchel. Dyma y siaradwyr Cymraeg ydy'r rhain, nid y rhai sy'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. A dyn ni'n neud darn o waith ar hyn o bryd i geisio gwybod mwy am y garfan sylweddol yna. Ond mae bron yn anochel, mae pobl ydyn nhw sydd wedi bod drwy addysg gynradd, bosib addysg uwchradd drwy gyfrwng y Gymraeg, ond sydd bellach efallai yn ddihyder, neu dyw'r darpariaeth ddim ar gael iddyn nhw. Ond dyma rai o'r mannau lle mae yna gyfleoedd yn ystod y cyfnod nesaf. A dyna pan dwi'n sôn am gynllunio strategol, mae'n bosib bydd rhaid gwneud rhai penderfyniadau anodd ynglŷn â ble i flaenoriaethu buddsoddiad yn y dyfodol. A mae'r diagram yma yn dangos ble mae'r myfyrwyr ar hyn o bryd sy'n astudio trwy gyfrwng Gymraeg o ran meysydd pwnc. A fel y gwelwch chi, mae'r mwyafrif, mae dros hanner y myfyrwyr yn dal i fod naill llai y maes y celfyddydau'r dynieithau neu y maes addysg. Felly mae yna le mae'r cynnydd yna'n mynd i allu cael ei sicrhau i raddau helaeth yn y meysydd eraill. Bod addysg yn mynd i fod yn bwysig a fforddio athrawon yn benodol, wrth gwrs, yn mynd i fod yn bwysig hefyd yn ystod y cyfnod cynllunio a gweithredu'r strategaeth genedlaethol newydd. Ond dyma rai o'r enghreifftiau lle mae yna niferoedd cynnydd wedi bod, felly o ran niferoedd. Busnes a reolaeth, na ddim enwi rhai o'r sefydliadau yn fan hyn. Mae rhai o'n chi'n gwybod amdanyn nhw. Mae yna wybodaeth yn adroddiad blynyddol y coleg am rhai o'r enghreifftiau penodol. Ond busnes a reolaeth, amaeth ar amgylchedd, y gyfraith, a mi dyn ni clywed neithiwr am y camau breision ac areth Sir David Lloyd Jones yn neithiwr. Mae Rathro Thomas Watkin yn eraill wedi bod yn amlwg iawn braf bod Keith Bush yma gyda ni hefyd sydd wedi bod yn cyfrannu at y datblygiadau yma yn ystod y flwyddyn y ddwy ddiwetha. Nyrsio yn faes lle mae yna gynnydd wedi bod, ffiseg a mathemateg, seicoleg, astudiaethau chwaraeon. Na i dorri beth wedys i nawr. Astudiaethau chwaraeon, enghraifft dda iawn. Ddeng mlynedd yn ôl, ysgol chwaraeon, Prifysgol Metropolitan Caerdydd, doedd yna bron neb yn astudio trwy gyfrwng y Gymraeg bod yna niferoedd mawr iawn o fyfyrwyr yno. Mae hwnna wedi drawsnewid yn llwyr erbyn hyn. I'r fath raddau, dwi'n gwybod i Daniel Tipley di yma, ond maen nhw mor llwyddiannus
maen nhw bron mewn sefyllfa lle fydd dim modd rhoi ysgoloriaethau i'r myfyrwyr yn y dyfodol gan bod cymaint ohonyn nhw. Ond llwyddiant penodol iawn yn y fan honno. A wedyn, mae'r diagram yma yn fyr yn dangos y niferoedd staff sydd yn addysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae'r prifysgolion mewn sefyllfa i gyfrannu at ddatblygiad yn ystod y blynyddoedd nesaf, ond mae yna ffactorau i fynd i'r afel â nhw o hyd o ran sicrhau bod myfyrwyr yn dilyn y ddarpariaeth sydd bellach ar gael. Nawr, na i symud ymlaen wedyn i orffen gyda rhai sylwadau ar faes iechyd a gofal yn benodol, gan nodi mae'n hydweithiwr Dafydd Tristan fydde wedi sôn am hyn. Ond be dwi'n wneud fan hyn yn fyr ydy jyst i ddangos sut ydyn ni yn rhoi ar waith yn y maes yma y math o gynlluniau strategaethau sydd gynnon ni mewn meysydd eraill. A ni'n hoffi meddwl yn bod ni yn addasu ein cynlluniau i anghenion penodol meysydd arbennig. Yn y maes yma, mae darpariaeth cyfrwng Cymraeg o ran hyfforddiant yn y prifysgolion yn hanesyddol yn isel, heblaw y maes nyrsio yn benodol ym Mhrifysgol Bangor. Gyffredinol, dydy'r hyfforddiant sydd ar gael i'r gweithlu iechyd ddim wedi bod ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n meddwl, Iestyn, mae'r un heriau'n wir yn y sector addysg bellach ac ôl 16 hefyd. Mae yna gymhlethdodau penodol yn fan hyn hefyd, na i ddim mynd fewn iddyn nhw nawr, ond mae yna gymhlethdodau oherwydd bod y rheoleiddio, hynny yw cynnwys y cyrsiau yn cael ei benderfynu gan gyrff sydd wedi lleoli tu allan i Gymru yn gyffredinol. A mae yna gymhlethdodau cyllido hefyd o ran sut y mae niferoedd myfyrwyr fforddeuon yn cael eu comisiynu yn rhai o'r meysydd hyn. Ond un peth nad oes angen dweud rhyw lawer amdano o gwbl ydy pam fod hwn yn bwysig, a mae hyn wedi cael ei ddweud gymaint o weithiau yn barod y bore yma. Pan dyn ni'n sôn am ofal, fel sydd wedi cael ei ddweud yn barod, dyn ni ddim yn sôn am hawliau yn unig, dyn ni'n sôn am anghenion pobl. Dyn ni'n sôn am mae gynnon ni gyd, dwi'n credu, sydd yn a theulu sydd yn Gymru Cymraeg, mi edrych ni adrodd rhyw hanesyn perthnasol yn yr achos yma. Na i ddim gwneud hynny, ond mi allwn ni, yn sicr. Ond mae'n aruthrol o bwysig. Mae gofal, mae'n fwy na mater o egwyddor ac o hawl. Mae'n angen yn dydy o ran y claf. Wedi dweud hynny, mae angen mynd i'r afel â hyn drwy gynllunio. Ac felly mae gan y coleg bellach nifer o gynlluniau ar waith oddi fewn i'r maes ehangach. Maes nyrsio, datblygu darpariaeth mewn sefydliadau ar draws Cymru, meddygaeth gweithio'n benodol gyda'r ysgol feddygol yn yr ysgol Caerdydd, ond hefyd Abertawe, ac o bosib yn y dyfodol y Mangor hefyd. A mae yna gamau breision wedi cael ei wneud yn y maes meddygaeth. Fydd rhai o'ch chi sydd wedi gweld y raglen gyfres S4C y llynedd. Mae hynny yn deillio yn rhannol yn sicr o fuddsoddiad y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Gwaith cymdeithasol, da ni bod yn gweithio gyda'r cyngor gofal, a da ni teyrnged yn fan hyn i Rhian Hughes-Williams, y gwaith arloesol oedd wedi'i wneud fel Prif Weithredwr cyngor gofal, i sicrhau cydnabyddiaeth yn y maes yna i bwysigrwydd cynllunio yn y Gymraeg. Ac hefyd y proffesiynau iechyd ehangach hynny yn optometreg, yn ddeuntyddiaeth ac yn y blaen. Sut dyn ni yn symud ymlaen? Yn draddodiadol, y maes iechyd a gofal, y tuedd oedd i ganolbwyntio ar ymwybyddiaeth. A sicrhau bod y sawl sy'n gweithio yn y maes yn ymwybodol o bwysigrwydd neu o fodolaeth o bosib y cyd-destun Cymraeg a dwyieithog. Ond di hynna ddim mewn gwirionedd yn ddigon. Mae angen mynd dydy hwnna ddim yn darparu y gofal. Ac felly, dyn ni yn symud ymlaen i ddatblygu y cam nesaf, bod gan y gweithlu y gallu i weithio drwy gyfrwng y Gymraeg, ac
lle mae hynny'n bosib cyflwyno darpariaeth arbenigol o ran yr hyfforddiant ei hun trwy gyfrwng y Gymraeg, ac all hwnna gynnwys hefyd sicrhau meddygon sydd yn hyfforddi, sydd yn medru gweithio trwy gyfrwng y Gymraeg i gael eu lleoli mewn rhannau o Gymru lle mae hynny yn ymarferol bosib wrth iddyn nhw gymhwyso ac yn y blaen. A mae hwnna'n, rai o'r pethau yma, dyn nhw ddim wedi bod yn digwydd yn strwythurol yn y gorffennol. Rhai o'r datblygiadau sydd wedi cyfrannu at hyn, darlithyddieithau newydd, nifer o'r rheina, tua 10 i 15 o darlithyddieithau, cyrsiau newydd, darpariaeth newydd, recriwtio myfyrwyr, gweithio enghraifft gyda'r ysgol feddygol yng Nghaerdydd i sicrhau bod pob myfyriwr sy'n ymgeisio am le yn y fan honno sydd yn medru'r Gymraeg yn ymwybodol o ysgoloriaethau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A mae hwnna, gobeithio, wedi cynnyddu'r nifer sydd wedi ymgeisio, ac yn sicr eleni, mae'n dda gallu adrodd bod yna gynnydd yn y nifer o Gymru Cymraeg, neu o siaradwyr Cymraeg, dylen ni ddweud, siaradwyr Cymraeg sydd yn mynd i Brifysgol Caerdydd i astudio meddygaeth. Y caia, y mwc, dwi'n gwybod sy'n lawri, mae lawri'n dal yma, lawri nath fathu'r term caia, cwrs anferthol. Beth oedd e? Ie, dyna ni. Cwrs anferthol agored, ie? Beth bynnag, y mwc Cymraeg, yr un cynta yn y Gymraeg, y maes gwaith cymdeithasol, 200 o fyfyrwyr bellach wedi i gwblhau hwnnw. App cafodd ei ddarparu a'i datblygu gan Brifysgol Abertawe, a hefyd cydweithio gyda'r Llywodraeth i weithredu eu strategaeth nhw mwy na geiriau, a strategaeth sydd wedi henwi yn hynod addas, mae'n siŵr. A dyma ni rhai o'r canlyniadau, dros 200 o myfyrwyr nyrsio bellach yn astudio rhan o'i cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg, 20 o fyfyrwyr y maes meddygaeth, 100% y maes gwaith cymdeithasol, darpariaeth ym Mhrifysgol Bangor yn benodol, 200 fel o'n i'n dweud wedi cofrestru ar y caia sydd yn agored i unrhyw un. Ac felly, y maes iechyd a gofal yn benodol, fel enghraifft o'r math o beth sydd ar waith, mae'r coleg eisoes gobeithio yn gwneud camau breision. Y cam nesaf ydy sicrhau, a dyma falle hwn yn berthnasol iawn, os ydy y gobeithio ynglyn â'r miliwn siaradwyr i gael eu cyflawni, mae angen sicrhau gydag unrhyw ddatblygiadau newydd, heb sôn am geisio dylanwadu ar strwythurau sy'n bodoli'n barod, ond unrhyw ddatblygiadau newydd bod y Gymraeg ac ystyriaethau Gymraeg yng nghanol y cynllunio. Mae hynny'n wir am y newidiadau maes hyfforddi athrawon, mae e hefyd yn wir am y newidiadau maes iechyd ac addysg iechyd. Mae yna gorff newydd yn dod i fodolaeth y flwyddyn nesaf, Addysg Iechyd Cymru, a bydd yn gyfrifol am oruchwylio hyfforddiant yn y meysydd hyn. A dwi'n credu mae'n deg dweud nid bob amser yma'r cyrff sy'n bodoli ar hyn o bryd ac y fydd yn cael ei llyncu fewn i'r corff newydd yma. Nid ym mhob achos yma nhw wedi rhoi ystyriaeth i'r Gymraeg. Felly, mae hwnna'n her i bawb sydd ymhell â hyn. Sicrhau, os ydy y newid yn mynd i ddigwydd, bod yna newid strwythurol. Dwi'n ddim o reidrwydd yn ddigon, na di, ond y mae yn allweddol. Felly, i gloi, mae cynllunio yn allwedd. Ydy mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn gorff sy'n darparu grantiau, yn darparu cyllid. Ond fyswn ni'n hoffi meddwl yn bod ni hefyd yn gorff sydd yn cynllunio, sydd yn adnabod pwysigrwydd gosod cynlluniau yn ei lle, ond hefyd yn gorff sydd yn mynd yn amlwg, dwi'n meddwl, ar o gwrando ar Jeremy y bore yma, yn mynd i orfod hefyd ystyried sut i fynd i afel a'r ffrithiant yma, sydd yn y tensiynau yma, a'r heriau yma o ran beth sy'n gyrru dewisiadau, myfyrwyr ac eraill o safbwynt ymwneud gyda'r Gymraeg a darpariaeth cyfrwng Cymraeg. Os hoffech chi wybod rhagor am y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, yma copïau o'n adroddiad blynyddol ni a'n prospectws ni ar gael yn y cyntedd, a byddai'n hapus iawn i ateb unrhyw gwestiynau. Diolch yn fawr iawn. Wel, diolch yn fawr iawn. Coleg, fel ni dysi ar dechrau, Coleg Cymraeg Cenedlaethol sefydlwyd yn 2011, felly mae o'n rhyfeddol o'r siartiau'r mapiau yna
be di'r cynnydd gwirioneddol mae Dr Ioan Matthews di gallu ddangos a'i rannu fo ni. Mae'n amser i ryw un neu ddau ar y mwyaf gwestiwn. Dwi'n yn gwybod os na rhywun eisiau holi. Un yn fan hyn, gawn ni feicroffon i fanna. A ti eisiau cyflwyno dy hun a deud o pa sefydliad wyt ti'n gynrychioli. Diolch yn fawr. Ie, helo, Gwennydd. Rodri dwi, o'n i'n gweithio ti tan y ddiweddar. Fi'n gweithio'r Gymdeithas Stroke nawr. Fi reid wrth y meic, so felly clywed yn hynna'n weithio rhywbeth. Cwestiwn i Ioan oedd ynglyn â y darpariaeth y maes gofal cymdeithasol ac y maes iechyd. Beth i ni'n clywed fel cymdeithas yw, beth mae awdurdodau lleol y byrdd iechyd eisiau gweld yw'r canlyniadau i'r claf ac i'r defnyddio'r gwasanaeth, y canlyniadau iechyd a daioni. Felly, cwestiwn yw, os tystiolaeth ar hyn o bryd i ddangos bod y darpariaeth na wedi arwain at mwy o canlyniadau positif i cleifion, os na yw'r ateb, fydd hynny'n digwydd, a a'i chi fel coleg fydd yn gyfrifol am wneud y gwaith ymchwil na, neu efo'r gwasanaeth iechyd neu Llywodraeth Cymru. Rwy'n ymlaen, ydy e? Iawn. Yn fyr, dwi'n credu ein rhan ni yn y cylch, os mynydd i, yw sicrhau bod yna gynnydd yn nifer yr ymarferwyr a'r gweithwyr sydd yn gallu darparu'r gwasanaeth, y gefnogaeth, y gofal trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna eraill sy'n llawer mwy cymwys i allu gwneud yr ymchwil arbenigol ar lawr gwlad, ynddo? Ond yn nealltwriaeth i o'r hyn dwi wedi ddarllen ac yn ymwybodol ohono fe, yw bod yna dystiolaeth yn bodoli ac yn sicr barn gref yn bodoli yn y proffesiwn, bod darparu y gofal yn newis iaith rhywun sydd angen cefnogaeth yn bwysig, a bod hyn yn rhywbeth, enghraifft dyweder y maes gofal cymdeithasol, dyw e ddim, mae wedi bod yn fwy posib mewn rhai rhannau o Gymru nag eraill yn y gorffennol. Felly, mae'n rôl ni fel coleg yn y darlun mawr, gweithio gyda phartneriaid, ond ein prif gyfrifoldeb ni fydden ni'n tybio ydy ceisio sicrhau bod cynifer o bobl yn cael ei hyfforddi i allu gweithio ar wahanol lefelau drwy gyfrwng Gymraeg. Ia, diolch yn fawr. Mi gyma un cwestiwn arall o'r canol fan hyn, Lowri. Is Mr. Donald O'Brien, I know Ulskin here in Galia. My name is Donald O'Brien from the National University of Ireland in Galway. And just can I congratulate Ioan and his colleagues in the partner collaborating institutions in Wales on what seems from our perspective is a remarkable and very worthy achievement in a very short space of time. And I suppose my question is, to what extent when your strategic planning process is looking at extending provision across non-traditional strands or thematic areas, to what extent does workforce planning in the public sector inform those choices? Mae hwnna'n gwestiwn hynod o amserol. Mae'r graddau yma'r Gymraeg wedi bod yn ystyriaeth o ran cynllunio gweithlu yn y sector cyhoeddus, heb sôn am sectorau eraill, wedi amrywio'n fawr yng Nghymru. A dyna pam wy'n awgrymu, efallai mae yna gyfle nawr gyda'r newidiadau maes iechyd y gofal enghraifft, mae yna gyfle gwirioneddol i roi ystyriaeth i hyn yn ystod y cyfnod nesaf. Ond yn sicr, mae ymateb i'r angen yn rhywbeth sydd angen rhoi blaenoriaeth iddo. Dyna pam yn ein cynllun academaidd newydd heb fynd i ormod o fanylder, ond y meysydd sydd yn cael y lle blaenau yn y strategaeth honno, ydy'r meysydd hynny lle mae yna fylchau, lle mae yna ddiffyg yn y gweithlu, ond i ryw raddau hefyd mwyn adnabod beth ydy'r bylchau hynny, mae yna waith i wneud. Felly, dyn ni mawr obeithio bod Llywodraeth Cymru a'r gweinidogion perthnasol yn mynd i... Wy'n gwybod bod yna ystyriaeth yn cael ei roi i'r angen i wella cynllunio gweithlu yn gyffredinol, heb sôn am y Gymraeg.
ond bydd yna ystyriaeth yn cael ei roi gynyddol yng nghyd-destun y strategaeth newydd i'r thema yma. Felly, diolch yn fawr, Donald, am y cwestiwn. Diolch yn fawr.